fille, va prier. D'abord, surtout, pour celle qui berça tant de nuit ta couche qui chancelle, pour celle qui te prie, jeune âme, dans le ciel, qui te mit au monde, et depuis, tendre mère, faisant pour toi deux parts dans cette vie amère, toujours a bu l'absinthe et t'a laissé le miel. Puis ensuite, pour moi, j'en ai plus besoin qu'elle. Elle est, ainsi que toi, bonne, simple et fidèle. Elle a le cœur limpide et le front satisfait. Beaucoup ont sa pitié, mais ne lui fait envie. Sage et douce, elle prend patiemment la vie. Elle souffre le mal sans savoir qui le fait. Tout en cueillant des fleurs, jamais sa main novice n'a touché seulement l'écorce du vice. Nul piège ne l'attire à son riant tableau. Elle est pleine d'oubli pour les choses passées. Elle ne connaît pas les mauvaises pensées qui passent dans l'esprit comme une ombre sur l'eau. Elle ignore, à jamais ignore-les comme elle. Ces misères du monde où notre âme se mêle. Faux plaisir, vanité, remords, soucis rongeurs, passion sur le cœur flottant comme une écume, intime souvenir de honte et d'amertume qui font monter au front de subites rougeurs. Moi, je sais mieux la vie, et je pourrais te dire, quand tu seras plus grande et qu'il faudra t'instruire, que poursuivre l'empire et la fortune et l'art, c'est folie et néant. Que l'urne aléatoire nous jette bien souvent la honte pour la gloire, et que l'on perd son âme à ce jeu de hasard. L'âme en vivant s'altère, et, quoi qu'en toute chose, la fin soit transparente et laisse voir la cause, on vieillit sous le vice et l'erreur abattue. À force de marcher l'amère, l'esprit doute, tous laissent quelque chose au buisson de la route, les troupeaux leur toison, et l'homme sa vertu. Va donc prier pour moi. Dis pour toute prière, Seigneur, Seigneur mon Dieu, vous êtes notre Père, grâce, vous êtes bon, grâce, vous êtes grand, laisse-les ta parole où ton âme l'envoie, ne t'inquiète pas, toute chose a sa voie, ne t'inquiète pas du chemin qu'elle prend, il n'est rien ici-bas qui ne trouve sa pente. Le fleuve jusqu'aux mers dans les plaines serpentes. L'abeille, c'est la fleur qui recèle le miel. Toute elle vers son but incessamment retombe. L'aigle vole au soleil. Le vautour à la tombe. L'hirondelle au printemps. Et la prière au ciel. Lorsque pour moi vers Dieu ta voix s'est envolée, je suis comme l'esclave, assis dans la vallée, qui dépose sa charge aux bornes du chemin. Je me sens plus léger, car ce fardeau de peine, de faute et d'erreur, qu'en gémissant je traîne, ta prière en chantant l'emporte dans sa main. Va prier pour ton père, afin que je sois digne de voir passer en rêve un ange au vol de cygne, pour que mon âme brûle avec les encensoirs. Efface mes péchés sous ton souffle candide, afin que mon cœur soit innocent et splendide, comme un pavé d'autel qu'on lave tous les soirs.